Halo kawan, di sini kita lagi melakukan pembukaan bahan. Saya ditemani dengan kakak ipar saya dan beliau yang memotong kayunya. Di sini kita pakai sensor merah kriu, tasoling sthil. Saya beli di Shopee kemarin dan berdapat cuma 1.400.000 untuk merah kriu. Itu dari produk Jepang dan ini udah sangat diandalkan karena merah kriu sangat bagus. Oke kawan, kita lanjut tebang pohonnya. Ikuti terus ya kawan. Untuk pemotongannya kita menggunakan trik yaitu kayu yang kecil-kecil kita potong separuh blue. Semuanya baru kita timpa dengan kayu yang besar dari belakang untuk nimbun yang kecil-kecil tadi atau merobohin yang kecil-kecil tadi. Untuk videonya kita percepat aja ya guys, biar enggak kelamaan, biar enggak bikin bosan. Tapi guys, maafin garing, maafin kesini, maafin panas. Kulit saya rasanya kayak kebakar. Oke bos, ini setelah tumbang pohon yang dua ini bakal robohin yang kecil-kecil itu. Nah seperti ini. Nah ini dia penambahan dari depan bosku. Itu sisa 3 pohon. Gak berani nebang karena takut kena sawit. Jadi kita nanti kuliti dan dikasih solar. Oke bosku, sampai sini saja kebersamaan kita. Karena saya sudah lelah dan saya mau pulang. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.